Singx Nzung 115. Miuc-fangx caux Ziouv. O Ziouv aac, njang-laangc maiv zeiz bun yie mbuo, maiv zeiz bun yie mbuo. Se oix zuqc bun meih ganh nyei mengh duqv njang-laangc, weic zuqc meih za'gengh hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Maanc fingx mienh weic haaix diuc oix gorngv, Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh. Ziux ninh buatc horpc nyei, ninh ziouc zoux. Ninh mbuo nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux daaih, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz, maaih mba'zorng mv baac maiv haih hnomv, maaih buoz mv baac maiv haih hluo, maaih zaux mv baac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo nyei jangx-hoc yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. O I^saa^laa^en Mienh aac, oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. O Aalon nyei zeiv-fun aac, oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. Taaih Ziouv nyei zuangx mienh aac, oix zuqc kaux Ziouv. Ninh tengx ninh mbuo yaac zoux ninh mbuo nyei torngv-baaih. Ziouv jangx yie mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun yie mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Ninh oix ceix fuqv bun Aalon nyei zeiv-fun. Ninh oix ceix fuqv bun taaih Ziouv nyei zuangx mienh, liemh zoux hlo zoux faix. Tov Ziouv bun meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun jaa hiaangx jienv faaux. Tov bun meih mbuo duqv Ziouv nyei fuqv, se zeix lungh zeix ndau wuov dauh nyei fuqv. Lungh se Ziouv nyei lungh, mv baac ndau ninh ceix bun baamh mienh. Daic mingh nyei mienh maiv ceng Ziouv. Njiec taux sekv nzieqc nyei dorngx wuov deix yaac maiv ceng. Mv baac yie mbuo oix ceng Ziouv yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Oix ceng, oix zuqc ceng Ziouv. Aamen.